Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos una vez más a este video. El día de hoy vamos a hacer ya la última de nuestras punteritas de la colección Plaza Sésamo. Él es Big Bird y pues también vamos a ocupar una tapita de garrafón. La vamos a termoformar en color amarillo. Acuérdate de calentar muy bien tu foamy para que a la hora de termoformar sobre la tapita te quede bien estirado el foamy y no te vayan a quedar ahí bordecitos o arruguitas toda la orillita de la tapita, ¿sale? Ya que haya enfriado bien, que recortes los excesos, le vas a pegar la parte de atrás. Igual espérate un poquito a que seque bien el silicón y ya después recortas. Y pues en lo que seca muy bien nuestra tapita, yo le voy a empezar a dar color a todas nuestras piezas. Acuérdate que esto hace que tu lapicito pues realce más tu figura y se vea más bonito. Así que estoy utilizando pintafoamies. Vamos a colocar todo el contorno de las piezas con ayuda de un trapito y vamos a ir degradando. Ya que hayamos hecho eso, ahora sí vamos a recortar el exceso del fondo que le pegamos a la tapita. Y después vamos a tomar el molde del cuerpecito, lo vamos a ir enrollando sobre el lápiz de esta forma. Y vamos a ir pegando todo lo largo del molde del cuerpo para que con el uso no se nos vaya a desarmar. Ya que hayamos hecho esto y que quede bien pegadito el cuerpo de nuestro pajarito. Ahora sí, vamos a colocar la tapita en la parte de arriba, voy a colocar silicón caliente y vamos ahí a aplastar muy bien para que el tubito tome un poco la forma de la tapita. Ya después de esto voy a empezar a armar los ojitos. Fíjate muy bien cómo son dos párpados. El azul va pegado arriba del fuchsia y del piquito lo vas a pegar de esta forma. Le puse un fondo en color naranja y encima del amarillo va pegado la sonrisa y la lengua, que es un corazoncito, en color rosa. Y ahora sí, vamos a empezar a pegar todas las piezas. Estas plumitas van pegadas en la parte de arriba de la cabecita. Ya que hayamos hecho eso, vamos a pegar la carita sobre la tapa de esta forma. Como puedes ver, así nos va a ir quedando. Y ahora sí, sobre esto vamos a ir a colocar los ojos y el piquito. Y pues si te interesa esta colección, pues los moldes están más que disponibles. También acuérdate que están también la colección de los apliques también de Plaza Sésamo. Te sirven como complemento para hacer otras manualidades como forrar cuadernos, folders, carpetas escolares y pues ya los puedes vender en dúo con su punterita. Así que si te interesa, pues mándame un mensajito. Aquí abajito te voy a dejar toda la información. Vamos a pegar las alitas de esta forma, como puedes ver. La parte de arriba de la ala va pegada atrás de la tapita y la parte de abajo de la alita va pegada al cuerpo, ¿sale? Fíjate muy bien para que te quede de esta forma. La alita de arriba la pegas detrás de la tapa y la parte de abajo de la alita la vas a pegar al cuerpo. Y pues así es como te deben de quedar pegadas las dos alitas. Aquí también le voy a poner un poquito más de detalle. Como te decía antes, puedes utilizar lo que tengas a la mano. Aquí voy a ocupar un marcador permanente para pintarle las líneas que llevan sus patitas. Estas son en color rojo. Y ya nada más por último también le voy a poner sus puntitos de luz. Y pues con esta punterita damos por terminada esta colección. Espero que te haya gustado y por favor déjame un comentario en la parte de aquí abajito qué otros personajes te gustaría ver, ya que vamos a estar haciendo más punteritas de este estilo aquí en la página. Así que nos vemos bien prontito en el siguiente video. Bye amigos.